Dans un petit village africain, niché entre collines et rivières, vivait Hawa, une jeune femme douce et travailleuse. Orpheline de père, elle vivait avec sa mère et ses deux frères. Chaque jour, elle se levait avant l'aube pour aller chercher de l'eau, aider sa mère dans les champs et s'occuper des animaux. Malgré la pauvreté et les difficultés, Hawa rêvait d'un avenir meilleur. Un jour, le village accueillit un nouvel homme, Samba, un voyageur mystérieux qui prétendait être commerçant. Il s'installa dans une petite maison à l'orée du village et devint rapidement l'objet de curiosité. Charmant, attentionné et apparemment généreux, il se rapprocha d'Hawa et sa famille, leur offrant parfois des aides ou des cadeaux simples. Hawa, séduite par sa gentillesse et par l'attention qu'il lui portait, finit par tomber amoureuse. Après plusieurs semaines, Samba lui demanda de l'épouser, mais il imposa une condition étrange. Leur mariage ne serait célébré que de nuit, à la lueur des lampes à huile, dans la discrétion totale. Les habitants chuchotaient, certains doutaient de ses intentions, mais Hawa, naïve et éperdument amoureuse, accepta. Le mariage eut lieu, comme convenu, une nuit silencieuse. Mais dès le lendemain, Samba commença à changer. Il exigeait qu'Hawa reste à la maison, qu'elle ne parle à personne et qu'elle lui obéisse sans discuter. Sa gentillesse laissait place à la colère et aux menaces. Hawa, confuse et effrayée, tenta de parler à ses amis, mais Samba la surveillait constamment. Quelques mois plus tard, Hawa découvrit qu'elle était enceinte. Elle espérait que cet enfant serait un lien pour renforcer leur relation, mais Samba devint encore plus cruel, la manipulant, la ridiculisant devant sa famille et menaçant de la chasser. Une nuit, lors d'une dispute particulièrement violente, Samba l'accusa de vouloir le tromper et la força à rester enfermée dans la maison. Hawa, terrorisée et seule, se sentit prisonnière. La peur et le désespoir s'installèrent. Les villageois, malgré leurs soupçons, n'osaient pas intervenir. Quelques semaines plus tard, Samba disparut sans laisser de traces. Mais la souffrance qu'il avait laissée était immense. Hawa, enceinte et seule, devait affronter la honte, les rumeurs et la difficulté